Assalamu alaikum kurmetli dostlar. Bugün Şuman vatandaşı Köylük Pazarı'na geldik. Biraz bağlarını biletim olmamız. Toyota Avensis temir diski de. Toyota Avensis 2 объем. ...98 yılı 2 kub. Bağası 3.850.000 gibi. Telefon nömrünüzü açıyorsunuz mu? 8-702-528-07-07 Polный электропакет. Центр замок. Ne kadar şarj verirsiniz mi? İşini göstereyim. Салон осындай, ішін жүк тазалап алып келген. Рөліне клюнка кекс қойыпты даже. Пробег 306 мың екен. Шымкентте қазір 39 градус болып тұр. Кондер жақсы істейді дейді. Коробкасы. Автомат. Теппе деген да. Салон бәрі деталь родной дейді. Капот нашу беріңіз. Toyota Avensis дегендер болса, хабарласаңыз болады. Моторын таза екен. Жүк тазалап келген. Мотор осындай. Motor май жемейді. Келістіріп бересіз бе? Қаншаға бересіз? 3.700.000. Бағасы 3.700.000-ге берем дейді. 3.850.000 деп жазып қойған екен. Анау да сіздікі? Оның да ішіңіз бе? Келесі. Volkswagen Golf 4-ші поколениеде. Жасыл түсті. 98 жылы 1.6. Телефон нөмірі 702-380-09-80. Бағасы 3.150.000. 1.6 Golf. Бұл автомат, е? Автомат. От алдыр жүріңіз. Сыртқы жағдай осындай. Багаж. Сыртқы жағдай. Үшінші машинамызда қалып, қаз алып келеді. Қой беріңіз онда. Үшінші машинада келеді. Үшін түсіре салай. Давай, салонды. Автомат коробка. Қалған қыздар айдалыңдар. Бұны қаншаға бересің? Қаншатына сұрады? 2-8, 2-9 болады. 2-8, 2-9-ға бере салам дейді. Күн сұрықта шаршап отырмын дейді. Келесі көлік Passat универсал седан. Объем 1.8, 94 жылғы. Телефон нөмірі 775-544-44. Сегіз 775-44-44 901 екен ғой. Кешіресіздер. Телефон нөмірінен қателесіп кеттім. Осында Passat бар екен, бірақ бағасын жазбапты. Келесі мынау қара кабан түрік. Мерседес. Машина базар мәке деп жазсаңыз YouTube-па. Тоқсан төртінші жылғы мерседес. Объем 3-2 автомат, кондер работает. Пробег 198 000 ау, по-моему. 19800 завод деп жазыпты. Телефон нөмірі 747-456-8028. Бағасын жазбапты. Қара Мерседес. Toyota Highlander іздегендер болса, хабарлассаңыздар болады. Сыртқы жағдайы осындай. Автомат салоны.
2003 жылғы объемы 3, бағасы 6.700.000 торг, телефон нөмірі 701-755-32-85. Toyota Highlander.